Bonjour, chronique littérature aujourd'hui et poésie. Mais attention, pas poésie japonaise pour une fois, mais poésie chinoise. Je vais vous parler de l'anthologie de la poésie chinoise classique, qui est un ouvrage publié sous la direction de Paul de Miéville, qui est publié, alors c'est une coédition Gallimard collection poésie et UNESCO collection UNESCO d'œuvres représentatives série chinoise. Les traductions ont été effectuées dans les années 50. A priori, la première édition de cette anthologie date de 1962, probablement 1982 pour la collection Poésie. Et l'édition que j'ai lue plus particulièrement date de 2017. C'est un bouquin qui fait 613 pages. Ces, mettons, 2 ou 3 dernières années, j'ai été amené à plusieurs reprises à faire une chose autrefois impensable sur ce blog, en parlant de poésie. Moi qui posais au couillon insensible aux poètes, et le demeure sans doute pour l'essentiel, je me faisais l'écho de lectures essentiellement nippones en la matière et plus qu'à leur tour, classiques. À vrai dire, c'était souvent les œuvres les plus classiques, au sens de lointaines, qui me saisissaient le plus. Les tankas issus du Manyoshu ou du Kokinshu avaient généralement ma préférence sur les poèmes plus raffinés, subtils, artificiels de Kamakura, sans même parler des haïkus, notamment ceux de Basho, qui me sont demeurés largement hermétiques. Cependant, il m'a paru utile de compléter ces quelques lectures en allant voir un peu ailleurs. Pas n'importe quel ailleurs, certes, l'ailleurs proche et hautement influent qu'était la Chine classique. Si la poésie japonaise a de très longue date développé des caractéristiques propres qui la singularisent, à vrai dire, à un point peut-être inouï, il demeure que les érudits japonais maîtrisaient par définition les classiques chinois et la poésie chinoise, le modèle continental indépassable, même si le Japon n'a jamais été soumis à la Chine et si, à vrai dire, l'histoire des relations entre les deux pays sur plus de 2 millénaires alterne sans cesse entre périodes d'échanges intenses et fermetures propices à la fermentation de part et d'autre d'identités culturelles propres. Quoi qu'il en soit, avec des hauts et des bas, les thèmes, voire le lexique de la poésie chinoise pouvaient infuser dans la poésie japonaise. Une influence à ne pas trop exagérer non plus, car, j'y reviendrai très vite, l'extrême différence entre les deux langues que tout oppose, sinon l'emploi au Japon des caractères chinois, avec cependant des évolutions marquées, la plus cruciale étant celle des syllabaires, cette différence plus que marquée donc prohibe les transpositions directes et implique de se référer dans les deux langues à des procédés poétiques et prosodiques qui n'ont en fait absolument rien de commun. Les passerelles demeurent mais les variations sont cruciales et ce qui est tout d'abord copié entre guillemets au Japon cède somme toute assez rapidement la place chez les meilleurs poètes nippons à des équivalents nationaux autrement signifiants. Les poèmes gagnent ainsi en authenticité et donc en puissance d'évocation. Ce qui ne changeait rien à ma curiosité pour la poésie chinoise classique, dont je ne connaissais bien sûr absolument rien. J'avais pu croiser avant mes lectures japonaises quelques noms çà et là, les plus fameux, Lippo, Tufu, peut-être même Pokyoyi, et il n'est pas totalement exclu que j'en ai lu et oublié hélas quelques vers çà et là, mais c'était plus que flou. Et depuis, la lecture de poèmes japonais classiques a biaisé mon intérêt pour leurs équivalents chinois, en mettant l'accent sur les thèmes et, chose très naïve à écrire, mais qui a eu son importance, je suppose, sur la découverte dans les deux cas de procédés poétiques entièrement inconnus de la poésie française, ou plus largement européenne, tenant à la différence marquée des langues qui implique une dichotomie aussi profonde. J'y reviens tout de suite, mais pour en finir avec ces premiers développements, j'ai supposé que cette anthologie de la poésie chinoise classique de la collection Poésie de Gallimard répondrait bien à mon goût dans la même série pour l'anthologie de la poésie japonaise classique composée par Gaston Renaudot. Le présent ouvrage a quelque chose d'assez monumental, ayant été composé par une quinzaine de personnes sous la direction de Paul de Miéville, professeur au Collège de France, dans les années 1950. 600 pages compilant des dizaines et des dizaines d'auteurs et de poèmes, couvrant près de 3000 ans d'une tradition poétique peu ou prou ininterrompue. Mais une introduction de Paul de Miéville s'impose, détaillée, par moments un peu ardue, cependant indispensable et très édifiante. En effet, exprimer l'essence de la poésie chinoise rend nécessaire des considérations techniques liées à la langue chinoise en elle-même. On connaît l'adage traduire, c'est trahir. Tandis que j'évoquais sur ce blog la poésie japonaise classique, ou à vrai dire aussi contemporaine, il m'a fallu y revenir à plusieurs reprises. Mais dans le cas de la poésie chinoise classique, les difficultés sont telles qu'on est en droit de se demander si l'entreprise même de traduction est seulement possible, d'une certaine manière. Plusieurs caractéristiques du chinois jouent en effet un rôle crucial dans cette expression poétique, qui ne connaissent pas d'équivalent en français, ou dans les autres langues européennes ou en japonais d'ailleurs. Il en va ainsi tout d'abord du caractère monosyllabique du chinois, qui a nécessairement des conséquences d'ordre rythmique. Mais la rythmique est aussi affectée par un autre trait essentiel de cette langue, qui est son caractère tonal. Là où, mettons, la poésie française s'attacherait essentiellement aux rimes et aux pieds,
deux dimensions par ailleurs également présentes dans la poésie chinoise classique, avec des évolutions historiques marquées, le nombre de pieds notamment et leur régularité changent considérablement selon les époques. Cette dernière donc, pas dès les origines semble-t-il, mais de plus en plus à mesure que le temps passe, développe des structures plus ou moins rigides liées à la tonalité, où tons plans et obliques s'opposent, se répondent, etc. Et il est absolument impossible de rendre cela en français. Il en résulte d'ailleurs une autre conséquence notable, qui est le caractère essentiellement musical de la poésie chinoise classique, laquelle pouvait s'exprimer sous la forme de poèmes chantés, notamment ceux que l'on appellerait les tse, alors je le prononce sans doute pas du tout comme il faut, et qui sont présents à chaque époque en miroir d'une poésie plus libre sur le plan mélodique. Ces poèmes chantés ont pu participer à conserver à la poésie chinoise classique une dimension plus populaire que la prose, mais il faut rapidement relativiser cette assertion car l'élite s'est volontiers exercée dans ces poèmes chantés, tandis que le passage des années amenuisait le substrat musical initial de ces pièces. Les mélodies sombraient tout bonnement dans l'oubli, en même temps que la production poétique de l'élite tendait toujours plus à l'exercice de style. Ceci, pour le coup, a pu me rappeler des évolutions somme toute assez proches dans la poésie japonaise classique, dont les sources pouvaient avoir ce caractère musical et avaient en tout cas cette dimension originellement populaire. Mais il faut hâtivement relever que d'autres traits de la langue chinoise compliquent au moins autant la tâche du traducteur, voire la rendent impossible à mains égards. L'un est valable d'ailleurs pour la poésie japonaise également, comme de juste. L'écriture même peut produire des effets poétiques, les caractères chinois dans leur dessin. Comment rendre ceci dans un alphabet ? C'est peine perdue. Mais les poètes chinois sont aussi calligraphes et leurs poèmes égayent plus qu'à leur tour des dessins ou peintures, l'ensemble est à la fois graphique et poétique. D'aucuns traitant de cette anthologie ont du coup regretté qu'elle ne soit pas bilingue, plus exactement qu'elle ne comporte pas les caractères chinois. Honnêtement, pour un béotien d'un bon genre, cela n'aurait pas fait la moindre différence, mais je suppose qu'il peut être utile de relever ce point. Et le chinois présente au moins une autre difficulté à cet égard, son caractère invariant, que Paul de Miéville exprime notamment en relevant qu'un même mot en chinois, sans la moindre variance de désinence, etc., peut être aussi bien un nom qu'un verbe. La langue en elle-même ne spécifie pas. Et comme il en va de même pour ce qui est du genre, du nombre, etc., dans une langue essentiellement contextuelle, alors ceci pour le coup vaut également pour le japonais, qui connaît cependant des variations grammaticales dans d'autres registres, une différence fondamentale, la traduction devient d'autant plus périlleuse. Et il serait peut-être plus juste dans bien des cas de parler d'adaptation. Or, la langue chinoise peut de la sorte se montrer étonnamment souple et susciter des associations en elles-mêmes signifiantes et en elles-mêmes poétiques que le français ne peut en aucune façon rendre. Mais la langue n'est bien sûr pas seule en cause et la culture chinoise comme de juste s'exprime de mille et une manières dans cette abondante et très ancienne tradition poétique. Le contrepoint sémantique peut se montrer aussi important que le contrepoint rythmique et éventuellement tout aussi codifié. Il y a tout un lexique aussi ample que précis de connotations liées aux couleurs, aux saisons, aux lieux, etc. À vrai dire, j'ai tout particulièrement prêté attention aux très nombreux toponymes évoqués dans ces poèmes, propices à la métonymie. Pour le coup, j'avais quelques souvenirs un peu déconcertants d'une poésie japonaise classique, recourant à l'évocation de paysages chinois inconnus des auteurs, mais suscitant des associations d'idées parlant à tout japonais érudit. Ceci étant, en Chine, ces évocations pouvaient tout autant parler au peuple et s'immiscer dans la tradition poétique populaire, notamment des poèmes chantés. À cet égard, les liens entre l'Empire du Milieu et celui du Soleil levant vont peut-être au-delà, car un même phénomène semble s'y être produit. Avec le temps, la référence aux anciens, notamment au travers de ces archétypes tendant à devenir autant de clichés, a débouché sur une poésie élitiste d'un extrême raffinement, d'une subtilité revendiquée, mais qui tendait à ressasser les mêmes thèmes sans plus de dimension proprement créative, au point parfois de la copie. Les poèmes des Han et des Tang, sauf erreur, sont particulièrement tenus en estime et sans cesse évoqués par les poètes ultérieurs, comme au Japon la poésie de Kamakura se référait sans cesse à celle de Nara ou de Heian. Mais si un lecteur occidental peut probablement à bon droit se sentir quelque peu assommé par ce ressassement perpétuel durant des siècles et des siècles, il est capital de relever qu'un Chinois, ou un Japonais donc pour le coup, pourra percevoir les choses différemment en identifiant des évolutions marquées que la traduction dans un contexte culturel tout autre n'est pas en mesure de rendre. Et ces évolutions sont aussi bien formelles que thématiques. L'histoire des idées tout particulièrement semble avoir joué un grand rôle ici, notamment en matière spirituelle. Selon les époques, ce sont des inspirations taoïstes, confucianistes ou bouddhistes qui dominent, et cela peut changer considérablement la donne. Il va de soi que la simple lecture en béotien de cette anthologie ne me qualifie absolument pas pour tenir un discours véritablement pertinent sur les thèmes traités par la poésie chinoise classique. Je vais tout de même essayer d'en relever quelques-uns qui ont plus particulièrement éveillé mon attention et citer quelques poèmes au passage, assez peu par rapport à mes chroniques nippones, pas nécessairement les meilleurs, mais du moins quelques-uns qui m'ont séduit pour une raison ou une autre.
Je relève par exemple qu'un certain nombre de ces poèmes traitent de sujets guerriers, ou peut-être plutôt militaires, mais d'une manière qui a pu m'étonner. De fait, ces poèmes font assez rarement dans la geste épique ou héroïque, même s'il y en a, et parfois un brin inattendu. Je ne résiste pas à l'envie de vous citer, d'essence populaire, la ballade de Moulane, poème à chanter des dynasties du Nord, anonyme entre le IVe et le VIe siècle. Tsi et puis tsi, Moulane tissa sa porte. Ce qu'on entend n'est plus le bruit de la navette, on entend seulement les soupirs de la fille. La fille, qu'y a-t-il? Est-ce pensée d'amour? La fille, qu'y a-t-il? Quel souvenir d'amour? Non, je n'ai rien, nulle pensée d'amour. Non, je n'ai rien, nul souvenir d'amour. Hier au soir, elle a vu la liste d'appels aux armes. Le Khan fait grand recrutement de troupes. Le texte de l'armée couvre 12 rouleaux, et chacun des rouleaux porte le nom du père. Père n'a point de fils adulte, et je n'ai point de frère aîné. Qu'on m'achète cheval et selle, et je pars en campagne à la place du père. Elle achète au marché de l'Est un beau cheval, elle achète au marché de l'Ouest celle feutrée. Elle achète au marché du Sud rennes et mors, elle achète au marché du Nord longues cravaches. Au bâtin prend congé du père et de la mère. Le soir s'en va camper au bord du fleuve jaune. La fille n'entend plus l'appel de ses parents, elle n'entend qu'un bruit, les eaux du fleuve jaune qui roulent et mugissent. Au matin prend congé des eaux du fleuve jaune, le soir parvient au pied de la montagne noire. La fille n'entend plus l'appel de ses parents, elle n'entend qu'un bruit, le cri sur les monts hyènes des escadrons barbares. Elle a franchi 10 000 stades au gré des armes, elle semble voler par-delà monts et passes. Le vent du nord transmet le son des gongs d'airain, un jour glacé reluit sur les côtes de fer. Au bout de 100 combats, le général est mort. Après 10 ans, le preux soldat rentre chez lui. À son retour, il se présente au Fils du ciel. Le Fils du ciel, assis dans le palais sacré, consigne les hauts faits, élève aux 12 grades et distribue ses dons par 100 et 1000 et plus. Le Khan parle à Moulane. Quels sont ses vœux? Moulane n'a pas envie d'être ministre. Je voudrais un fameux coursier courant 1000 stades d'une traite et qui me reconduise à mon pays natal. Père et mère ont appris le retour de leur fille. Ils sortent des remparts et vont lui faire escorte. La fille aînée apprend le retour de sa sœur et refait sur le seuil son maquillage rouge. Le jeune frère apprend le retour de sa sœur. Aiguisant son couteau, il va quérir en hâte un porc et un bouton. Moulane ouvre sa porte au pavillon de l'Est et s'assied sur son lit au pavillon de l'Ouest. Elle enlève son long manteau du temps de guerre et revêt ses habits du temps jadis. À sa fenêtre ajuste un nuage de boucles, et devant son miroir se colle au front une mouche jaune. Moulane franchit le seuil, revoit ses compagnons, et tous ses compagnons sont frappés de stupeur. Pendant 12 ans, ils ont fait route ensemble. Nul ne savait que Moulane était fille. Lapin mâle sautille, et Lapine voix trouble, lorsque les 2 lapins courent à ras de terre, bien fin qui reconnaît le mâle et la femelle. Mais ce qui m'a le plus frappé dans ces poèmes traitant de guerres et de batailles, c'est justement que nombre d'entre eux ne sont absolument pas héroïques, au point même parfois de faire l'apologie de la désertion, voire du pacifisme d'une certaine manière. Voyez par exemple Le vieillard manchot de Sin Fang, poème de Po Kyu-yi, 772-846. Le vieillard de Sin Fang a 88 ans. Tête et tempes, sourcils et barbe, il est blanc comme neige. Soutenu par un fils de son arrière-petit-fils, il se rend à l'auberge. Son bras gauche s'appuie sur la jeune épaule, le bras droit est brisé. Depuis quand votre bras est-il ainsi brisé? Et dites-moi, comment cela est arrivé? Quelle en est la raison? Je suis inscrit à la sous-préfecture de Sinfang. Né dans une période sainte, sans expédition ni guerre, je fus élevé au son des chants et flûtes du jardin des poiriers. Je ne connaissais bannière ni lance, arc ni flèche, mais bientôt ce fut la grande levée de l'ère Tianpao. Dans chaque famille, on pointa le nom d'un adulte sur 3. Et tous ces recrutés, où les a-t-on conduits? En plein 5e mois et à 10 000 lieues, ils partirent vers le Yunnan. On disait que Yunnan était la rivière Loup, d'où montent des miasmes malsains quand tombent les fleurs de poivrier. Quand les soldats de la grande armée passent le gué, les eaux sont comme de l'eau bouillante. Sur 10 hommes, il en est 2 ou 3 qui périssent. Au sud et au nord du village, ce n'était que lamentations et plaintes. Les fils quittaient leurs parents, les maris quittaient leurs épouses, et tous disaient « Depuis toujours, de ceux qu'on envoie contre les barbares, 1000, 10 000 partent, aucun n'est revenu. » En ce temps-là, le vieillard que je suis avait 24 ans. Sur la liste du ministère de la guerre, il y avait mon nom. Au plus profond de la nuit, sans rien dire à personne, furtivement, avec un gros caillou, je martelais mon bras et le brisais. Je ne pouvais plus tendre l'arc ni brandir les bannières, et ainsi je fus exempté de l'expédition au Yunnan. La rupture de mes os, la blessure de mes muscles n'allèrent pas sans douleur, mais je pensais qu'à être renvoyé dans mon village. Depuis que mon bras est brisé, 60 ans ont passé.
Si l'un de mes membres est infirme, au moins mon corps subsiste. Aujourd'hui encore, par les nuits de vent et de pluie, quand le temps est humide et froid, jusqu'au lever du soleil, la douleur m'empêche de dormir. La douleur m'empêche de dormir, mais après tout, je ne regrette rien. Je me félicite au contraire d'être seul à rester en vie. Sinon, je serais alors resté sur les bords de la rivière Loup, corps mort, âme esselée, mais os non recueillis. Il m'aurait fallu devenir Yonan, un esprit qui de loin regarde vers le pays natal, et sur le tumulus des 10 000 soldats, je crierais Yéhou, Yéhou. Ces paroles du vieillard, écoutez-les, retenez-les. Ne savez-vous pas que Sankaifu, le grand ministre de l'ère Kaiyuan, pour ne pas galvauder la gloire militaire, ne récompensait pas les exploits aux frontières? Et ne savez-vous pas aussi que Yang Kuo-chang, le grand ministre de l'ère Tianpao, pour gagner la faveur impériale, recherchait ces mêmes exploits? Avant d'avoir réussi, il suscita le courroux du peuple. Interrogez là-dessus, je vous prie, le vieillard manchot de Sinfang. Cela dit, le thème presque sempiternellement associé à ces poèmes traitant de la guerre, c'est l'éloignement considérable, du fait des dimensions intimidantes d'un immense empire impliquant des campagnes à l'autre bout du monde. Et c'est là, semble-t-il, quelque chose que l'on peut faire remonter à très loin. Voyez Les Soldats, issus du canon des poèmes, le plus vieux monument de la poésie chinoise, compilant des œuvres composées entre le XIe et le VIe siècle avant Jésus-Christ. Quelle plante n'est déjà jaunie? Quel jour n'avons-nous à marcher? Quel homme qui ne soit appelé pour défendre les 4 frontières? Quelle plante n'est déjà noircie? Quel homme qui ne soit pitoyable? Hélas sur nous, pauvres soldats, qui ne sommes plus traités en hommes. Sommes-nous rhinocéros ou tigres pour que nous parcourions ces déserts? Hélas sur nous, pauvres soldats, ni jour ni nuit n'avons repos. Les renards à la toison dense parcourent ces épaisses prairies, nos chariots couverts de clayons vont à pas lents sur la grande route. Pour le coup, ça ne relève peut-être pas du champ de marche, à moins que l'idée soit de démoraliser ses propres troupes. Mais ce thème de l'éloignement est omniprésent. Bien loin de n'être associé qu'aux soldats partis combattre à l'horizon, il touche tout autant les fonctionnaires, bien souvent les poètes eux-mêmes donc, que les vicissitudes de la carrière comme de la politique, haute ou basse, contraignent à traverser la Chine de part en part. On ne compte pas les poèmes qui évoquent ces voyages et mettent en avant surtout la séparation. Celle-ci concerne aussi bien les amis que les amants. Il y a toute une poésie amoureuse sur ce thème, la séparation étant en fait le motif même par excellence du poème amoureux. Il en va de même dans le Japon classique, bien sûr. Mais avec peut-être une part non négligeable d'exercice de style, car une grande majorité de ces poèmes qui évoquent à la première personne les lamentations d'une femme délaissée, parce que son mari a été muté, voire exilé au loin, ou parce qu'il l'a abandonnée, sont en fait écrits par des hommes. Sauf erreur, il n'y a que très peu de poétesses dans cette compilation, s'il y en a. Mais l'éloignement peut parfois être connoté différemment, et de même on ne compte pas les œuvres dans lesquelles des fonctionnaires fatigués par leur office, ou pas moins souvent, par les errances de dynasties qui ne tarderaient guère à se voir retirer le mandat céleste, à refuser ainsi d'écouter les bons conseillers, ces fonctionnaires donc évoquent avec émotion l'ultime retour au pays, ou parfois la retraite dans quelque humble ermitage. Ceci étant, la vieillesse et la retraite ont leur lot propre de déconvenus. J'ai été très ému par ce poème de Cheu Pangdian, 1056-1121, intitulé Sur l'air long, les vagues baignent le sable. 1000 feuilles frissonnent, l'automne bruit et la forêt se fige. L'oie sauvage a franchi les syrtes sablonneuses, mais l'herbe fine, enveloppée de brume, verdoie toujours. Quand vient le soir, s'accuse l'azur des montagnes lointaines. À la lisière des nuages paraît, confuse et pâle, une lune nouvelle. Sur les 1000 façades, les jalousies et les rideaux renvoient les rayons du couchant. On entend quelque part, au bord d'un étage, les notes d'une flûte, dont la touche embellit les couleurs de l'automne. Lourd de pensées muettes, le cœur du voyageur en secret se consume. Je songe au temps des perles et du jade. Au bord des eaux, déjà l'angoisse me prenait. C'est bien pis aujourd'hui que j'erre au bout du ciel. Je me souviens de mes jeunes années, des chansons et du vin, des aventures d'autrefois. La fleur de l'âge aisément se flétrit. Des vêtements, la taille se relâche. À force de soucis, le cœur étouffe. Les seins s'est dispersé, les gracieux compagnons ne se rejoignent plus. Jusqu'au pont bleu des rendez-vous, la longueur du chemin me fait perdre courage. Et comme un vieux cheval hennit encore quand son sabot franchit les rues et les chemins de jadis, de même je soupire. Des souvenirs de mon passé, chacun suffit à me blesser. Au loin mes yeux se perdent, mais mon esprit soudain se glace, et de nouveau, du poing, je frappe la clôture. Pour finir sur une note plus légère, et qui n'est en même temps pas sans lien avec tout ce qui précède, il est un autre thème très récurrent qui m'a séduit dans cette anthologie, et c'est la célébration de l'ivresse. Un sujet dont, sauf erreur, le grand Lipo s'était fait le plus talentueux exégète.
Ce thème peut déboucher sur des poèmes très divers, de la méditation solitaire agréablement éméchée à l'éloge lié de l'amitié la plus touchante. Le choix même de ces thèmes dans cet article doit beaucoup à mes biais, bien sûr. Mais ceux-ci m'ont d'autant plus marqué, en tout cas bien plus que bien d'autres que j'aurais pu citer, parce qu'ils m'ont éventuellement surpris. La poésie chinoise classique, très codifiée dans les formes, m'a en même temps fait l'effet d'une liberté de ton qui peut étonner. Et ces soldats qui rechignent à se battre, comme ces amis qui boivent ensemble quelques coupes avant l'inéluctable séparation, sous la plume de ces fonctionnaires élevés pourtant dans une certaine austérité morale, prisant le dévouement voire le sacrifice, m'ont plus qu'à leur tour ému. C'est bien entendu un ressenti très personnel et bien d'autres poèmes de qualité tout aussi notable pourraient aisément susciter un sentiment tout différent, voire carrément contradictoire. Qu'importe, dans tous les cas j'ai beaucoup apprécié cette lecture, édifiante, émouvante, stimulante, belle, enfin. Une appréciable porte d'entrée pour un univers littéraire d'une ampleur sans commune mesure, d'une richesse unique.